Ni bula, meda sa vavia sara mada yani na Corona pizza. Nuitaka ni na taleitaka. Ika o gadreva, falawa, masima, nomu isi, so na soluaki ni dou qori na thyme leaves. E rawa ni o dre ga mai nomu supermarket qori, suka, waiwai. Rawarawa wale tu ga, na rua ga nomu bilo falawa, kena matai sa vuka qori. Vuka yani vua e rua teaspoon isi, dua teaspoon suka, sovaraka yani vale nomu thyme leaves, boi vinaka o koya. Dua teaspoon masima, ulirai koya vinaka sara yani mo rairai vinaka, kana mada bei cake qo, celery, e varasa, a cheese, vata kei nomu lamb sausage. Dua yani vua bilo wai katakata, me yavalata isi. Sa mix-taki koya vinaka sara yani. Tiko sa qai vuka yani a karua ni nomu bilo falawa. Ni o raica ni o na uli ya sa via mamaca vale. Gone a veicakacakataki sara yani a ligamu. Vale a waiwai, ligamu sara yani loma ya. E valati koya vavinaka, babiraki koya yani vavinaka me taleitaka. Ni o caka vavinaka na vakatoka vaya kena rairai. Ubi koya yani, biti koya toka yani vakatikitiki me 30 na miniti. Oti ya sa musumusu sara nomu kakana draudrau. Sega noqu yaca ni pizza. So na vanataki mada ga i sele me sega tale ga ni dua kena leqa. Ka qo daru ni cakava kece. Tou vinaka kina keda kawa iTaukei ni keda da raica ga ka daru ni cakava, da dau vuli tara, da raici ira ga noda qase ni ra cakava tu na ka. Sega ga meda lai vulica mai dua kena koronivuli se cava. Ka qo me cai a fika ga ratou dau kaya o kaqu mai Lau. Musumusu sara ni vavinaka, au nanuma matai ni gauna au kana pizza kina. Au lako tu mai na koro, volia sara o noqu na dua kequ pizza. Au matai ni gauna au raica kina, pu, tu dua tamani pancake vei tamera. Qori oti e 30 na miniti sa tubu. Gauna qo mo sa fika sara mai kina ligamu. Qori veibabiraki koya yani, vafalawa vale nomu dela ni papa. Au sa loloma tale tu ga ni vabibi vei kemuni kece veiwekani dou wasea tiko na video ni vasaqa na itakitaki lailai. E so tale noqu video dou cakava tu. Na vakalevu na veinanumi na veiwekani vinaka. Me rawa tu kina ni da veivalasai tu ena gauna dredre da lako curuma tu qo. Ia da vakavinavinaka ga ni bula tu na noda Kalou. Vakatara tu me da bula tu ena gauna vinaka qo. Nomu veibabiraki oti ga ni ya, nomu waiwai, dela ni nomu disi. Ni ya dola mai nomu qo na paste, tomato paste. Rawa ni o tu ga na vei supermarket qo, rawa ni o lade ni Max Value se RB. Rawarawa tu ga, sau vinaka. Biuti koya mai dua tini. Rawa ni dua tini qo rawa ni lako kina e lima beka pizza. Na mai sa qai o biuta mai nomu pizza dela ni nomu disi. Vacakava yani vaya. Tu kena icakacaka ko ra dau cakava ira kena dau, io kedatou ni sa qai matai ni gauna tou cakava kina qo. Tou cakava toka mada ga vamalua me rawa ni da rawa ni kana kina ni oti qo. Kena cavacava ga vaya, o cakava mai vaya, beta me ra kua ni veidreki a lewe ni nomu pizza. Tarava sara yani nomu garlic, qo a garlic e dada. Kevaka sega vei iko qo na supermarket, rawa ni o tukia ga nomu garlic. Sovarai koya ni cake, me boro ga ni cake, tarava sara yani nomu paste, nomu tomato paste. Takava sara yani, solia toka kina nomu maqosa. Ai, karai, totoka dina. Qo daru ni cakava kina. Tarava sara yani nomu sausage. Sausage ko sa musumusu oti tu. Iko rawa ni vanataka toa, veimataqali lewe ni manumanu tale iko dau taleitaka. Rawa ni biuta yani cake. So kevaka o vegetarian, o via kana musu tiko se dua ka vaya, e rawa ni vegetable wale ga. Io, qo sa overload tu qo ra sausage, celery, varasa, kena ivakamica. Tou tukuna mai Vanua Levu, kena vaamica. Bula re, bula sia. Loma tale ga ni vei ira wekaqu mai Lau ra dau sema tiko mai. Malo bula. E Nadroga, Colacola vina. Sa loloma tu ena veiyasai Viti. Nuitaka kevaka o ni via tovolea na mataqali pizza qo, na Corona pizza, ni qai tovolea. Rawa ni da cakava kece qo, sega ni ka vulici. Totoka. Oti ga ya sa meketaki koya sara ni vakaturaga na nona imocemoce, na loma ni lovo kaukamea, sogo tiko tu yani ya 30 na miniti. A koya sara tu ga. A tale ni qai cici Pizza King se vei o rawa ni cakava ga i vale. Vei kemuni na dau veitokoni tiko mai, vinaka vakalevu na veiwekani vinaka, au sa loloma.